Assalamualaikum, hai what's up guys. Terima kasih sebab sudi kembali lagi ke channel Pian98. Dan terima kasih atas kesudian kamu untuk terus lagi menyaksikan konten-konten menarik daripada channel ini. Jangan lupa untuk teruskan support channel ini, ringan-ringankan jari, tekan butang subscribe, like, komen, dan share video ini. Sebab dengan kamu support terus channel ini, insya Allah banyaklah karya-karya dan video yang akan terhasil dari channel ini guys. Oke, sebelum kita teruskan video ini, jangan kemana-mana, kita layan intro dulu. Oke, untuk video kali ini guys, apa yang aku ingin kongsikan kepada kamu ialah berkenaan dengan thumbnails. Seperti mana tajuk video ini, macam mana cara buat thumbnails dan letakkan di YouTube hanya guna telepon. Mungkin ramai di antara kita tidak seberapa tahu ataupun faham berkenaan apa itu thumbnails dan apa kegunaan thumbnails sebenarnya. Oke guys, thumbnails ini merupakan muka hadapan untuk video kita dan menjadi salah satu daya penarik untuk penonton melihat video yang kita hasilkan. Sebab semakin kreatif kita dalam membuat thumbnails, maka akan menarik lebih ramai untuk melihat video kita. Dan sebenarnya thumbnails ini khususnya biasa digunakan oleh YouTubers dalam setiap video yang mereka hasilkan berdasarkan thumbnails tersebut. Oke, untuk menghasilkan thumbnails nih guys, aku sendiri menggunakan dua aplikasi dalam membuat thumbnails nih, yaitu Pixel Lab dan Background Eraser. Tapi kalau kamu ada aplikasi lain, kamu boleh gunakan terus. Contohnya macam PixArt pun ramai yang pakai, tapi aku lebih selesa menggunakan Pixel Lab. Oke, berkenaan dengan Background Eraser pula aku suka sebab aplikasi ini dia sudah sediakan ciri-ciri seperti extract, auto, magic, manual, dan termasuk repair, sebab memudahkan kamu untuk padam background semasa proses crop gambar. Jadi aku akan tunjukkan cara buat thumbnails nih menggunakan dua aplikasi, yaitu Pixel Lab dan Background Eraser nih. Oke, kamu boleh terus download di Play Store ataupun App Store bagi yang belum download. Oke, bagi memudahkan kamu lebih paham lagi kan bagaimana cara buat thumbnails dan letakkan di YouTube, kita terus sejak ke rakaman screen. Oke guys, sebelum kita mulai letak thumbnails di YouTube, first kita akan buat dulu thumbnail dengan menggunakan aplikasi Pixel Lab terlebih dahulu untuk edit tajuk tulisan kita, dan seterusnya kita akan pergi ke Background Eraser untuk proses crop dari segi gambar. Oke guys, setelah kamu download kedua-dua aplikasi itu, kamu boleh terus masuk ke Pixel Lab terlebih dahulu untuk kita siapkan tajuk video yang kita buat dengan creativity kita sendiri. Oke, langkah pertama sebelum kamu mula untuk edit, kamu kena tetapkan dulu tema apa yang kamu mahu berdasarkan tema-tema yang telah disediakan oleh Pixel Lab ini sendiri, ataupun kamu boleh guna tema kamu sendiri kalau kamu sudah pandai ataupun sudah pernah menggunakan aplikasi Pixel Lab nih sebelum nih. Oke, langkah kedua, aku bagi contoh di sini aku akan pilih tema vivid nih, sebab dia nampak lebih menyerlah. Oke, kalau sudah tetapkan tema apa yang kamu pilih, langkah seterusnya ialah tetapkan size thumbnail berdasarkan size yang sudah ditetapkan oleh YouTube untuk setiap thumbnail yang kita buat dengan cara klik pada tiga titik ini. Lepas tu kita tekan image size. Oke, dan masuk ke kostum dan pilih YouTube thumbnail. Lepas tu tekan OK. Oke, sebelum itu ingat ya guys, thumbnail ini penting supaya tulisan atau gambar yang kita letak di muka hadapan YouTube kita akan nampak lebih jelas. Maksudnya, kesilapan kita tidak menetapkan size untuk thumbnail akan menyebabkan tajuk kita berkemungkinan tidak akan kelihatan disebabkan size thumbnail yang begitu besar. Oke, setelah kamu pilih tema, apa yang perlu kamu buat ialah dengan cara tekan teks simbol E ini dan tekan edit. Untuk tulis kamu punya tajuk video bergantung kamu punya tajuk video dan creativity kamu masing-masing. Oke, contohnya di sini aku akan tunjukkan caranya dengan menulis tajuk thumbnail yang aku akan letakkan di YouTube, yaitu tajuk berkenaan video Adan Baharun Karok lagu tergantung sepi.
Oke guys, ini adalah hasil bentuk yang aku buat dan sengaja pecah-pecahkan tulisannya supaya nampak sedikit menarik untuk thumbnail video yang akan aku letakkan di YouTube. Oke, seterusnya setelah kamu tetapkan tajuknya guys, bolehlah kita terus edit bahagian editing bentuk tulisan, yaitu daripada creativity kita sendiri, yaitu kita terus ke bahagian font. Cari dulu font. Oke, di font klik, kita tekan untuk ubah dari segi tulisannya. Contoh di sini aku akan ambil Chunk 5. Itu tekan OK. Dan satu-satu sebab aku sudah pecahkan tulisannya tadi, jadi kita tekan lagi. Kita cari, tekan dulu font, cari tulisan lain. Contoh aku ambil ini. Lepas itu tekan lagi font, dan aku akan ambil balik Chunk 5. Oke, ini adalah bentuk tulisan hasil daripada font itu sendiri berdasarkan creativity kita masing-masing. Lepas itu kita pergi ke bahagian background nih, untuk terangkan lagi bentuk tulisan kita supaya nampak lebih jelas. Itu bergantung kepada kamu guys, sama ada mau ikut ataupun ikut creativity kamu masing-masing. Dan aku syorkan ikutlah kepakaran yang kamu ada untuk membentuk thumbnails kamu sendiri. Oke guys, setelah proses editing dari segi tulisan dan termasuklah tajuk, kita tinggalkan dulu sementara untuk edit di bahagian Pixel Lab nih, dan kita terus ke aplikasi background eraser untuk proses edit gambar. Tapi sebenarnya kalau kamu rasa tidak mau untuk guna dua aplikasi pun sebenarnya tidak apa juga, sebab Pixel Lab itu sendiri sudah menyediakan fitur untuk crop gambar. Tapi disebabkan aku tidak biasa, jadi aku lebih selesa crop gambar di background eraser, sebab thumbnailku sebelum ini pun aku crop gambar semuanya dari aplikasi background eraser, sebab bagi aku lebih mudah crop. Oke, setelah kamu masuk aplikasi ini, bolehlah kamu pilih gambar yang mana satu kamu mau crop, yaitu dengan cara tekan load a photo. Lepas itu kamu cari gambar yang kamu mau crop. Tapi kalau tiada di sini guys, kamu boleh terus tekan 3 titik ini. Lepas itu tekan elbow. Oke, dia akan terus bawa ke kamu terus ke galeri telepon kamu. Oke, setelah kamu pilih gambar untuk di crop guys, tips daripada aku sendiri bagi memudahkan kamu crop gambar tuh, pastikan masa kamu bergambar latarnya kosong untuk senang dalam proses mengcrop. Oke, setelah tuh kamu tekan done. Oke, di sini dengan menggunakan auto, kamu sasarkan saja di mana bahagian yang kamu mau buang atau crop, dan aku buang bahagian hijaunya nih dengan menyasarkan bahagian warna hijau. Di sini juga ada threshold of similar kalau untuk memudahkan crop gambar. Kita dengan hanya kita tarik saja ketepatannya dari 0 sampai 50 threshold. Sebab itulah kenapa pentingnya apabila kita mau crop gambar, sebaik-baiknya latar tuh kosong supaya gambar yang kita crop nampak lebih teratur dan menarik. Bergantung juga sebenarnya sama ada kamu mau pakai manual ataupun magic untuk proses crop, sebab itu semua ikut keselesaan kamu dalam mengcrop gambar. Oke, di sini kita sudah menggunakan auto dan hasilnya sangat cantik. Oke guys, setelah kamu selesai mengcrop, terus tekan done. Oke, di sini ada tahap yang boleh kamu gunakan untuk crop bahagian sisi-sisi yang tidak terpadam supaya gambar kamu nampak lebih cantik. Oke, setelah itu guys, kamu bolehlah terus tekan simpan atau save. Lepas itu finish. Oke, proses akhir untuk thumbnails ini ialah dengan cara meletakkan gambar yang kita crop tadi bersama dengan tajuk supaya dia nampak lebih menarik dan jelas. Jadi kita cari gambar yang tadi untuk kita letakkan bersama-sama dengan tajuk yang kita buat di Pixel Lab nih. Oke, itu dengan cara tekan plus,
Lepas tu kita cari di galeri. Oke, ini adalah gambar yang kita crop tadi di aplikasi background eraser. Lepas tu oke. Jadi selepas itu ikutlah creativity kamu, macam mana kamu susun dan atur thumbnails kamu sendiri supaya nampak menarik dan meyakinkan orang untuk klik video kamu di YouTube, ataupun boleh juga gunakan thumbnails ini untuk diupload ke laman sosial seperti Instagram, Facebook atau media sosial lain untuk subscribe channel kamu. Oke, jadi inilah hasil creativity untuk thumbnails yang aku baru hasilkan untuk dimasukkan ke muka hadapan YouTube, guys. Oke, seterusnya kita akan terus pergi ke Google untuk kita letakkan thumbnails nih di YouTube kita. Oke, seterusnya guys, cara-cara untuk kita letakkan thumbnail kita di YouTube ialah dengan cara kita masuk ke Google, seterusnya type YouTube dashboard. Oke, seterusnya pilih yang paling atas, yaitu YouTube dashboard. Lepas itu kamu tekan Google Chrome. Oke guys, langkah seterusnya apabila kamu sudah sampai ke laman YouTube dashboard, apa yang perlu kamu buat ialah cari video yang kamu mau letakkan thumbnail, yaitu menggunakan thumbnail yang kita sudah edit tadi menggunakan Pixellab dan background eraser. Itu dengan cara zoom dulu, lepas itu kita tekan edit. Oke guys, setelah kamu tekan edit, tampilannya tuh guys seperti ini, yaitu terdapat 4 gambar yang menunjukkan gambar daripada video kamu. Jadi apa yang perlu kamu buat ialah dengan cara klik pada bahagian paling bawah gambar nih untuk kamu masukkan thumbnail yang kamu sudah buat tadi. Lepas itu tekan file untuk cari gambar thumbnail kamu tadi di galeri. Oke, kalau tiada di sini guys, kamu cari di folder telepon kamu sendiri, galeri telepon kamu sendiri dengan cara klik di sini. Lepas itu tekan album yang kita buat juga tadi guys. Oke, lepas itu kita cari thumbnail tadi tuh yang kita buat. Biasanya dia di folder Pixellab itu sendiri. Oke, ini adalah Pixellab yang adalah thumbnail yang kita buat tadi, dan kita tunggu sampai dia memuat naik. Oke guys, setelah selesai untuk muat naik, tekan simpan perubahan. Oke, lepas itu kamu boleh keluar dan tengok thumbnails kamu sendiri sama ada dia terpasang ataupun tidak. Oke, jadi guys, itulah dia thumbnails yang baru saja kita buat dan dia pun sudah terpasang di muka hadapan YouTube kita, yaitu tajuk Adan Baharun Karok lagu tergantung sepi. Oke guys, begitulah cara untuk kita letakkan thumbnails di YouTube. Dan bagi kawan-kawan di luar sana yang belum tahu caranya, kamu share video ini, semoga bermanfaat untuk semua. Sebab kenapa pentingnya thumbnails nih? Ini kan guys, dia sebenarnya akan menaikkan keyakinan penonton untuk tengok video kita, bergantung macam mana creativity kita membuat thumbnails itu sendiri dengan tajuk yang kita buat. Oke, aku bagi contoh untuk kamu lebih mudah faham kenapa pentingnya thumbnails nih. Oke, contohnya kalau kita tengok muka hadapan sesuatu buku itu cantik dan menarik dari segi tajuknya,
walaupun belum buka buku tersebut, mesti akan timbul rasa ingin tahu untuk kita buka buku tersebut kan. Jadi samalah macam thumbnails nih guys, semakin kreatif kamu menghias buku depannya, maka akan semakin ramailah mula klik video kita. Aku ini pun bukanlah kira berjaya juga dalam YouTube nih, sampai bagi tips dan cara untuk kamu guys. Cuma itulah sebab aku ada sifat ingin berkongsi. Jadi apa salahnya aku kongsi kepada kamu guys apa yang aku tahu. Yalah, bilang orang ilmu itu kan perlu dikongsi untuk kebaikan dan mungkin akan sangat bermanfaat untuk orang lain. Walaupun sedikit, sekurang-kurangnya adalah ilmu baru yang kita sampaikan untuk orang lain. Yalah, bukannya kita rugi pun menyampaikan sesuatu ilmu asalkan bermanfaat dan tidak merugikan sesiapa. Walhal kebaikannya itu berlipat-lipat kali ganda jika disampaikan dengan yang lain. Jadi aku harap guys, semoga apa yang aku sampaikan kepada kamu melalui video ini, insya Allah mudah-mudahan adalah manfaatnya untuk kamu. Mungkin selepasnya ada di antara kamu yang teringin untuk jadi YouTuber setelah tengok cara dan tips dari video ini. Sebab yalah, macam aku kata tadi, tiada yang mustahil guys untuk kita capai sesuatu dari awal dengan berusaha dan berharap mimpi itu supaya jadi kenyataan. Kadang-kadang kita perlu coba untuk lakukan sesuatu demi mengubah hidup dan nasib kita, asalkan benda yang kita buat itu masih berlandaskan ke arah yang benar. Sebab kadang-kadang ada seseorang tuh dia tersilap langkah dalam memilih jalan yang singkat sehingga merosakkan dirinya sendiri, walhal sebenarnya dia terlalu ikutkan kenikmatan dunia sehingga dia terjerumus ke dalam lembah yang sangat dalam untuk mencapai apa yang dia mahukan, untuk kebahagiaan dan kesenangan dalam hidupnya. Wajar untuk kita sentiasa mengingati diri sendiri supaya apa yang kita lalui pada hari ini adalah bersifat sementara, selagi kita tetap berjuang dan teruskan usaha untuk jadi manusia yang dapat berbakti, bukan sahaja kepada keluarga, malahan mungkin kepada bangsa dan negara, dan tidak mustahil juga kita berbakti kepada generasi seterusnya. Ingat guys, selagi Allah Subhanahu wa Ta'ala masih berikan kita peluang untuk hidup, teruskanlah buat yang terbaik dan jangan sia-siakan nikmat yang Allah berikan. Aku pun bukanlah manusia yang mempunyai gelaran dalam mendidik, tetapi sebagai manusia, apa salahnya kita saling mengingati antara satu sama lain supaya kita tidak tergolong dalam golongan orang-orang yang rugi. Apa yang aku sampaikan nih guys hanyalah sedikit pengisian untuk video kali ini, sebab rugi rasanya kalau aku tidak berkongsi apa yang patut aku kongsi untuk kebaikan bersama. Oke, sebelum itu sepanjang perintah kawalan pergerakan nih, semoga kita semua sentiasa diberikan kesehatan dan dilindungi daripada terdedah dengan wabak COVID-19 ini. Ikut seperti mana yang diarahkan, sebab itu semua untuk kebaikan kita juga guys, dalam memutuskan rantaian COVID-19 ini daripada terus berjangkit. Dan kita doakan petugas-petugas di barisan hadapan, semoga semuanya sentiasa berada dalam keadaan yang selamat dan dilindungi. Apapun guys, stay at home, stay safe. Apa yang aku kongsikan semoga bermanfaat. Maaf sekiranya ada yang tersilap dan mohon ditegur. Oke, itu saja untuk hari ini. Jangan lupa tinggalkan komen, like, subscribe, dan share videonya. Dengan itu saya dari channel Pian98 mengundur diri. Assalamualaikum.